Menu reader. Off. Press space bar to toggle. สวัสดีครับพบกับ Hogwarts Legacy นะ Day 1 นะครับ EP-1 เดี๋ยวนะ Camera Check Take Service โอเคโอ้ยตื่นเต้นเฟรมจะเหลือเท่าไหร่เข้าสดๆเลยฮะตอนนี้อย่างตัวนี้เรามีความยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่าคุณได้รับการยอมรับจากโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ในฐานะนักเรียนชั้นปีที่5เปิดภาคเรียนวันที่1กันยานะมีการรวบรวมเสบียงคืออะไรวะต้นสำหรับคุณแล้วมีการรวบรวมอุปกรณ์เบื้องของคุณแล้วจะมีการเดินทางเข้าสู่ปราสาทนะดังนั้นคุณอาจจะทราบการจัดการเวทมนต์ที่จะเป็นโอเคเป็นใบไอ้นี่นะครับใบชวนไปเรียนนะเอาว่าเครื่องเราไม่ไหวเขาปรับภาพให้เรางั่งมากเลยแล้วมันคือภาพปกติอะรู้สึกมันน่าจะภาพต่ำเลยอะเครื่องเราคงได้เท่านี้สินะอะไรนะเสียงเกมดังมากเลยปรับตอนไหนปรับได้ยังปรับใน Windows ก่อนแล้วกันไหวคอมบอลไม่ไหวสัก60ก่อนสัก50ก่อนก็ได้ไม่รู้ว่าภาพจะเป็นยังไงอ่ะถ้าภาพมันเกินรับอย่างงี้คงจะไม่ได้ไลฟ์อ่ะโอเคมันมีแบบกดสุ่มเลยปะแบบว่าสุ่มแล้วเราค่อยไปแบบชอบอันไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเล่นตัวผู้หญิงดีกว่าทนเล่นตัวผู้ชายไม่ได้วะเราต้องเป็นแม่มดดีวะใช่ไหมอะไรวะนะรอมาอ๋อนี่หายกระเด็นไปไหนวะน่าไม่ต้องสาวแว่นหรือวะนิกใช่ไหมสาวแว่นกลมไปเลยแล้วกันว้าวเก็บผมเรียบร้อยนะอุ้ยผมฟูน่ารักจังเจอแล้วอ๋อสาวผมสั้นสาวแว่นผมสั้นว่ะ
ดีครับไอ้บอล มายังอ่ะ สร้างตัวอยู่เนี่ยสร้างเสร็จแล้วหรอของพี่อ่ะ ยังไงเห็นไงเรื่องอ่ะไปกินข้าวอ่ะ อ่า เฮ้ยรอยแผลเป็นด้วยวะ มีแบบเป็นสาวผมสั้นด้วยว่ะเจ๋วว่ะแค่สาวผมสั้นนะ แต่คิวนี้สวยแล้วอะไม่เปลี่ยนเลยปะไม่มีเปลี่ยนตาเหรอ ไม่รู้อ่ะมีปะ ไม่มีมีแต่เปลี่ยนคิ้วเอานี่ไงเปลี่ยนสีตาเฮ้ยสีนี้แหละเก๋อะไรอ่ะโทน เขียนทรงนี้ละ hair color เอา เปลี่ยนได้ระดับไหนวะโอ้ โอ้ยแค่สีนี้หล่อมาก ใช่อ่ะ Select your difficulty เฮ้ยผมขาวเล The ยว่ะ balance gameplay challenge First name อะไรอ่ะพี่สร้างเสร็จแล้วเหรอ Clayton เอาอ่ะเราไม่ชอบ เจ มี อเล แผล ย เป็น ศาสตราจารย์เลยกูอะ Clayton D ดีลูฟี่ ไม่ใช่ Clayton McLaughlin LAGUHLIN อะไรอ่ะนี่วอยเหรอ Start I'm your eager to journey get ไป to เลย Hogsmeade. That was quite something. It was wonderful. I am indeed a student, but I could very well be able to ว้ help. าว อะไรอ่ะ secret your difficulty difficulty นี่คืออะไรวะพี่ท็อปความยากเหรอ มี story easy แล้วก็ normal แล้วก็ hard เอา normal แล้วกัน ไอ้ เนาะ เฮียนี่เขาเป็นเฮียอะไรอะเขามาพูดกับใครเขามาพูดคนเดียวเหรอ โนเขามาบ่นอะไรของเขาคนเดียว กูไม่อยู่จ้าคุยกับใครจ้า first name แบบอุ้ยมันตั้งภาษาไทยได้ด้วยเหรอ เชี่ยมันมีฟอนต์ภาษาไทยพี่ท็อป ใช่มันมีภาษาไทยนี่ ใช่เหรอ มีภาษาไทยเหรอ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวสตรีมเมอร์ไม่อ่านเม้นต์งง กูเพิ่งมากูไปแดกข้าวมาจ้า อ่ะ สตรีมเมอร์ไม่อ่านเม้นต์ กูตั้งชื่อกูเลยแล้วกันนะ คือแต่เล่นตัวผู้หญิงแต่ตั้งชื่อธัญญา ทันย่าไง ได้เหมือนกันอะใช่ปะล่ะ มีวิชกับวิสาดคืออะไรวะ มีให้เลือกวิชกับวิสาดด้วยเหรอ ก็ผู้หญิงไงมีผู้ชายก็วิสา โอเค เพราะฉะนั้นกูก็ไปโพสต์น้องๆช่วยพี่กดกันคนละที follow พี่ด้วยจบ ในห้องช่าง ไอ้เหี้ยดูดิ ดูคนใช้อำนาจนะเหี้ยสตาร์ทเชี่ยเริ่มแล้วว่ะ โอ้โห ดูภาพกูอย่างเหี้ยเลยมันปรับภาพให้กูอะ Ah, it appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked I on. have, Professor. ปั๊บ Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned ขอ with อนุ when ญาต you ไม่ get แปล your ครับ own. ไม่รู้เรื่อง Thank you, Professor. Translate I แปลไม่ทัน appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful Professor idea. Fig ว่ะ As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. โอ้นี่คิดว่าภาพต่ำเลยมันยังสวยอยู่นะเนี่ย หรือว่าภาพมันสวยแต่ตาผมมันเบลอวะ
มีใครมาหมุนนัดหน้าด้วย แล้วไม่ได้อ่านอะไรเลย ไม่ได้อ่านด้วยทานสเลดแปลไม่ทันเฮียวอร์เนอร์บราเดอร์เสียงเกมโคตรดังเลยครับขอรู้เสียงก่อนครับวิสาดิ้งเวิลด์ Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the อุ้ย ministry. เหี้ยสะดุ้งเลยสัตว์ มิสเตอร์ออสลิกเหรอ Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. กโร Why? คืออะไรวะ แสง Merlin's beard. How did you... Wait! We do. เฮียมังกรแดกไปครึ่งคัน The key! สวัสดีครับคุณนิชา ไม่เจอกันนานจริงครับ เมื่อวานเพิ่งกลับมาไลฟ์นะ เมื่อวานเพิ่งกลับมานะ วันนี้ก็มาต่อกับฮอกวอตส์ยาวๆครับ อาจจะไม่ได้แปลนะครับ อันนี้ไม่รู้เรื่องนะ You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. อุ้ยฮิวโอเค อันนี้คือสอนการใช้ยาฮิวเนี่ย What happened? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? ศาสตราจารย์ Sir? Where are we? เราอยู่ที่ไหน I'm วะเนี่ย not sure.
But that Saka key Bedu Mekan discovered na. was clearly a สวัสดี portkey. จ้า ใคร Portkey? เอ่ย An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. โอเค ได้เดินแล้วพี่ท็อป เองโอเค เดี๋ยวนะขออนุญาตดูภาพเลยแล้วกัน ทำอะไรยังไม่นอนเท่าเวรเหรอ Windows Full Screen เนาะมีปรับแบบไหนบ้าง TAA Low มีซิงออนเหรอ ถ้าออฟมันไปซะละจะได้เฟรมเท่าไหร่ ก็น่าจะลื่นขึ้นแหละผมว่านะ MD เราไม่ได้ใช้ MD นี่หว่า โอเค อ๋อ ได้มีเดียมว่ะพี่ท็อปเขาปรับภาพอะไรพี่อ่ะ อะไรนะ ผมได้แค่มีเดียมว่ะ เกมเหรอ แคป ถ้าเราแบบดื้ออะได้ปะ อย่าอ้าวแล้วไงไล่เวทไงอ่ะ ไม่รู้ ถ้าเราดื้อมันจะเป็นยังไง คลิกซ้ายทีหนึ่งอ้ออ้อ ก็ยังได้เหรอ แต่ว่าต้องรีเหรอ หรือไง โอเค พี่ไปได้เล่นไล่เวทแล้วเหรอ use your camera to see เก เดิน ม ออก อะไร จาก อ่ะ ถ้ำอยู่ พี่ นะ เกม Hogwarts Legacy ขาเพิ่งเปิด ว้าว How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the แต่ day ไม่รู้ว่า either of us ไปเรื่อยๆจะเป็นยังไง expected. นะ But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded อัน it นี้ may ภาพสุด be. ปะของพี่อะพี่ท็อป ไม่รู้อ่ะ เอา ไม่ได้ตั้งอะไร ดูราคา ตั้ง ไม่ เอ ได้ งอะ มันดูราคาไม่ได้เหรอ Mind your step. ติดในเรื่องอยู่ ตั้งได้ ก่อนหน้านี้ Where do you suppose your wife got the Reparo. portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. มีบางช่วง Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. ดีเมอร์ไม่แปลเฮีย ไม่แปลไม่แปล เป็นทันเลยกูอะไอสัตว์ But, sir, ไวชิบหาย How is your wife searching for evidence of แต่ lost ว่าอ่านเข้า magic? ใจแต่ Miriam wanted to understand why such Well, powerful I- magic disappeared from the wizarding ตีน world. อะไรก็ไม่รู้ Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. ได้ผมได้บอก What really matters is the one who wields it. ตีไห่เป็นล็อกแมนเลยเหรอ เออ Is that ice? ตีอยู่แล้วปะ It's not cold enough here. It appears to be a sort of ชอบท่าตี enchantment. มันว่ะ Someone แบบ wanted to ดู block เหมือน this ไอ้ path. เนี่ยนิ้ว Let's นิ้ว see ชื่อ some อะไร of นะไอ้ that ซาลา one เมนเดอร์ work you were เป็น practicing. การเมนเดอร์สลับเมนเดอร์ Focus on the เป็นที่อะไร center. เป็นที่คิวเลยสัตว์ ไอตัวนิ้วสลาเมนเดอร์สกาเมนเดอร์อะ ไหนอะตีไงอะ ถ้ามันแบบว่า มันดูยุกยิกยุกยิกเหมือนไอตัวนั้นดีอะ เอ้า
ศาสตราจารย์ สอนฉันต่อสิ ฉันถือคาถาขึ้นมาแล้วกดอะไร อีกซ้ายทีหนึ่ง ฉันเล่นจอยอะไรอะ Professor Fig อ๋อ คือไม่ต้องกดค้างกดตีไปเลย โอเค ยังไงอ่ะ Excellent. ว้าว ประตูตรงศาสตราจารย์หรือเปล่าอีอ่ะ your camera อ๋อนี่ โอเค หันกล้องเพื่อล็อกเอาโอเคเจอกันแค่นั้นแหละ That was So a the bit Benedict rougher Peter than I Pan. expected. Your เราจะเข้าสู่ wonders ศาสตร์ improving with ศาสตร์ every มืดกัน cast.อันนี้มันเลือกบ้านยังไงพี่ ยัง ที่อยู่บ้าน เหมือนเลือกบ้านอ่ะมันจะให้เลือกในเว็บเว้ยว่าเราจะได้บ้านไหน ที่อยู่บ้าน เห ไหน มือนใน บ้าน เก พัก ม คนชราปะอยู่บ้านเมตตาดี Ah, up there. อัปเด อยาก ต ไปเป็นแบบวัยรุ่นอัศคบันได้ปะ มึงติดคุกเหรอไอสัตว์ We're close now. It's just ahead. ว้าวเนี่ยภาพมีเดียมก็ยังได้อยู่ Steady yourself. Reparo. เยี่ยลุงแม่งเสกสะพานมา แล้ว ศาสตราจารย์ฟิกโคตรเท่เลย Almost there. พับยังไงอะทำไมมันพับไม่ได้แล้วไอ้ทางซ้ายเนี่ยโอเคได้ เฮ้ยใครหลับอยู่เนี่ยมาบินฮัลโหล Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. อะไรอ่ะ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะ เป็นแมป Professor, it's a mural of some kind. พิซซ่าแบกเราจะหัน Perhaps ก่อ our น host was a noted seer. Interesting. interesting แน่นอนล่ะ คืออะไรอ่ะ มันให้เราสำรวจแล้วเหรอ ตีไห่ไปเรื่อย Professor, this statue. This may have been his home. อนุญาตกินข้าวไปด้วยเลยนะครับ เดินก่อนเลยจ้าเอ๊ะลงก่อนก็ได้ อะไร เก็บมือนะเม้นขาดแล้วบอกก่อน That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! เฮ้ย โปรเฟสเซอร์ อ้าว โปรเฟสเซอร์เดินช้า มันคืออย่าง How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? อันนี้ I ชื่อ don't ตาม see ปกติ anything. นะครับ There's that glow again, like the Đây là glow không, in đi the đây là- portkey container. You want to take a โอเค break ครับผมครับไม่เป็นไรครับผม What in Merlin's name? อ้าว Godric's heart. Where are we? I don't believe it. User in your channel timed out. โปรเฟสเซอร์มันเดินแบบสั่นกลัวจัดเลยอะ Hello?
It can't be. User entered your channel. Just a moment. Ooh. Where are we here? เป็นเด็กผู้หญิงที่แต่งตัวแก่ Gringotts Wizarding Bank. โลกเวทมนต์ โลก Vault เวทม number นต์ 12, I presume. เดี๋ยวเราต้องไปแต่งตัวใหม่ ไม่รู้ว่าเขาจะมีให้เปลี่ยนเยอะหรือเปล่านะครับ The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of There course. even goes anymore This way อีก then. แล้ว มาทางนี้ตามมา Stay close. เป่าปากเรียกรถด้วยอ่ะพี่ดอกไปที่ไหนแล้วเนี่ย After you. ธนาคารกริงกรอด ไม่หรออยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่ Keep your hands inside the ไล car. น์ฮอกวอตส์ผมว่าจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแปลไม่ทันนะครับ มันมีแปลไทยไหม มีคนกำลังทำหมดอยู่อะพี่ แต่คิดว่าน่าจะทำได้ง่ายนะ เพราะว่าเขามีฟอนต์ไทยให้ Are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number พิมพ์ไทย 12. ได้ตอนตั้ง As we ชื่ออะ speak, we're just beneath the main lobby. แต่ไม่รู้ใช้ได้เปล่า Now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most เพราะถ้าไม่มีมันจะเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหม Only ล่ะ one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. โอ้ยตาลาย ไม่เอา You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security มันคือ measure. ธนาคารเดียวกับแฮร์รี่มาปะ Downfall อะไรนะ before, ธนาคารเดียวกัน have you เหรอ heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. What Vault number. วอลเลขอะไร Vault 12. นี่อะไรอ่ะ Momentous day. On your way. on your way ทำไงวะ ทำอะไร อะไรอ่ะทำยังไงอ่ะ Steady wear and guide along single path learners bell Professor, the armband the guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. ล็อบบินนี่ก็ไม่ได้ตัวเล็กนะนี่ Here we are. เอาตัวเล็กแหละ ยังไง When was the วะ last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, ผ่านยังไง no วะเนี่ย one ไอ้ has เหี้ย visited ติดอะไร Vault อะ คนแก่เล่นเกม 12 กัน until today. รอด้วยดิไปติดตรงไหนวะน่ะ อ๋อ ต้องกดสเปคบาร์มัน Vault 12. Thank you for your help. ติดตรงคนแก่เล่นเกมเนื้อแฮร์รี่พอตเตอร์นะ What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Best of luck. Professor? That was certainly unexpected.
Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing Revelio charm. เป็นคา No ถา time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and อะไรวะเนี่ย focus. เอ้ามันต้องกด A รัวๆเหรอพี่ท็อปไม่ต้องกด ไงตรงที่มันเป็นสเปซบาร์ให้กดสเปซบาร์ กดค้างเหรอ สเปซบาร์ทีเดียวแล้วเลื่อนเมาส์ อ๋อเลื่อนเอาโอเค Revelio. เฮ้ย There, I saw something. Move a bit closer and try again. ฉันต้องกดมันทุกรอบไหมเนี่ยฮะอ๋อไม่ต้องเว้ย A door. A draw Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward... ซื้อจีนมา1 กิโลอะ อะไรวะ ต้องเปิดเพลงนั้นฟังก่อนจะได้เข้ากับแฮร์รี่พอตเตอร์ เข้าอย่างไงวะไอ้เหี้ย มันดิฟไปด้วย เดี๋ยวเบาเสียงเพลงก่อนเสียงเพลงดังแล้วเกินโอเค We are about to discover the secret of this vault. Lead the way. เฮ้ยเอาวะเราวาร์ปเข้าไปเลยเหรอ Lumos This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Stay code นี่มันอะไรวะ สเตย์โค้ด ระวังตัวเตรียมตัว เตรียมตัวไว้ใช่ไหมเนี่ยมืดเกินธนาคารบ้าอะไรเนี่ย I see something up เฮ้ย ahead. What is it? What That is this? glow again, but on the floor. Oh my gosh เนี่ยศาสตราจารย์มองไม่เห็นแสงที่พื้น Lumos! What happened? What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. Yeah. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? Such. I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. อะไรอ่ะมีคนโดนขังอยู่ใต้พื้น โลดนั้นมันใช้แพรรี่พี่น้อง There must be something to that reflection you're seeing. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. ภาพดิมัน Perhaps you should cast Lumos. อะไรอะ Music Volume Sound Effect Dialog ดูฟิสิกส์แล้วกันนะ ดูมอสว่ะ Dialog ไม่เป็นไร Dialog มัน แต่หลอกดังได้อยู่ ดูภาพพี่ อะไรอ่ะ กด RT hold แล้วก็ Y อ๋อ Lumos. แต่ Well done. Now the reflection is Hi. turning Hi, towards Madeleine. me. It Yeah, doesพี่ได้ follow high the เหรอ light. แต่เขายังไหวอยู่ ผมมันได้มีเดียมว่ะ พี่ไป อ้าวเดี๋ยวนะ พี่ลองเล่นขวาก่อนที่มันไปได้ไกลสุดแค่ไหนอยากรู้ Revelio. อะไรอ่ะ Lumos. Alta Discover is to discover ทำอะไรวะ เราเสกไฟมาแล้วก็ให้ไปไหน อ๋อ มีแสงอยู่ Lumos เอ้าหายแล้ว Professor หาย อุ้ย โคตรเท่เลยว่ะ Look out!
วิดีโอก็ยังสวยนะเดี๋ยวกินข้าวอยู่ Addio. Defendo. Levioso. Deposo. นี่ศาสตราจารย์ต้องโคตรเก่งเลย Exposo. Deposo. อุ้ยโดนตีหลังศาสตราจารย์หลังผมแตกกระโดดหลบยังไงวะโอเคอุ้ย Defendo. Levioso. โอ้ยศาสตราจารย์ผมจะตาย Exposo. เนี่ยจอยสั่นด้วยว่ะเดี๋ยวว่ะ Levioso. อะไรอ่ะอ๋อถ้ากด Y ทันทีมันจะไอ้นี่ Deposo. Stun me with the fire counter attack. Deposo. Confringo. อ๋อมีตั้งโล่แพรรี่ด้วยว่ะ Defendo. Levioso. อุ้ยกระเด็นเลย Exposo. Levioso. Lumos. Exposo. ยังไงต่อท่านศาสตราจารย์ Stay close. Professor? Professor Fig? Professor Fig Where are you? This isn't good. ก็เปิดไฟขึ้นมาสิเอ้า Where am I supposed to go? อุ้ยเขามีแสงนำทาง What's ให้อ่ะ happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Stupefy. Oh, that's where they're leading me. That glow again. เอาอีกแล้วเหรอ มีที่พื้นอีกแล้วเหรอเนี่ย Revelio. I suppose I'm on my own Avelios this time. Lumos. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Gosh. ไม่มีทางเลือกต้องสู้กันสินะ โอ้ย กดอะไรวะลืม เรามีแต่ตีธรรมดาในตอนเนี้ยเอาวะชักมันมือซะแหละ อะไรอ่ะ OY อ๋ออ๋อโอเค เราโฮเกาะไว้แล้วก็เอาไปสตันเดี๋ยววะเฮ้ยนี่มันหม้อนี่นี่หม้อดูอนาคตนี่เฮ้ยหม้อดูอนาคตหรือหม้ออันนี้ปะหม้อดูอดีตปะจำไม่ได้แล้ว มีหม้อดูอนาคตด้วยเหรอ Lumos. ใช่ที่มันแฮร์รี่มันเคยเอาหัวจุ่มลงไปใน ไอ้นั่นมันความทรงจำหรือเปล่า อะไรนั่นแหละหม้ออะไรสักอย่างอะ ที่มันเอาความทรงจำแบบเป็นเส้นๆไปใส่ใช่ปะ ใช่คือหม้อดูอดีต หม้อดูอดีตใช้คำได้ดี อะไรอ่ะ แล้วโปรเฟสเซอร์ไปไหนวะเนี่ย ระบบคอมแบทมันดีนะ เดี๋ยวมันน่าจะมีลูกเล่นอะไรมากกว่านี้อีกอะ
เรายังเรียนแค่เวทเดียวก็จะมี There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder...ก็ดูความทรงจำอะไรปะเนี่ย Follow my lead. Yeah. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to Charles obtain. Lockwood เหรอ Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, ว้าวคืนนี้ไม่นอน died แน่ in pursuit of knowledge ๆ อาจ that จะ has ครับ been อาจจะ dormant for centuries. น่าจะเพลินๆเลยอ่ะคืนนี้นะ And you, it seems, ผมอาจจะเดทแอร์เยอะ are หน่อย the นะค key รับ to understanding เพราะ why. ว่าแปลไม่รู้เรื่อง all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in... เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย นี่ยังไม่ได้เข้าเรียนเลยถือว่าเป็นอินโทรที่ยาวอยู่นะ ใช่ใช่ Ranrock. แลนด์ร็อก Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. ชักปืนคู่กันแล้ว Give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. เอาตะลุงเฝ้า I วอล have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. ฉันจะไม่ให้อะไรแกทักอย่าง Well, perhaps your young friend here will be more helpful. เอาวะสู้กันแล้วอะไรอ่ะเหี้ยกันดั้มเฮ้ยแล้ว เอาสตาร์จามเดี๋ยวก็โดนเหยียบ
เรียบร้อยวิ่งศาสตราจารย์วิ่งAre you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? พวกเราอยู่ไหนอีกเนี่ย It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. เฮ้ยเดี๋ยว อะไร กระตุกอะไรอ่ะ ว้าวสถานีรถไฟได้ยินมาว่าเกมเล่นได้100 ชั่วโมงบวกเลยนะใช่ครับเพราะว่าเกมนี้เขาทำเป็นไอเนี่ย Open World RPG ด้วยครับน่าจะมีอะไรให้เก็บเยอะมากเลยนะต้องลองดูนะอยากรู้เหมือนกันว่าบอทเขาจะมาได้ไวขนาดไหนนะครับถ้ามาไวๆก็ดีดิเดี๋ยวนะทำไมค้างตรง Hogwarts Legacy มีท็อปค้างปะใช่มันไม่ค้างแต่แบบออกไปแล้วเข้าเมืองมาแล้วมันกระตุกเลยอ่ะแสดงว่าเราได้เจอเกมจริงแล้วไงแล้วตอนนี้คือสตรีมกูค้างไปแล้วใช่ไหมอะไรนะโอ้เข้าห้องอาหารก็คือกระตุกไม่ไหวแล้วอ๋อกระตุกขออนุญาตสคิป Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. พี่กระตุกเลยเหรอ I'm no expert, but that seems more. กว่าจะมาถึงโรงเรียนเสร็จลำบากจริง I need to study this locket as soon as I ผมกำลังจะเปิดห้องอาหารพี่ท็อปผมกระตุกไหมเนี่ยอุ้ยแต่เฟรมตกแล้วอ่ะจะไหวไหมเนี่ย For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. เครื่องพี่แรงกว่าผมนะ Thank you. นี่แหละความจริงว่าเราจะไล่เล่นเกมนี้ได้หรือไม่เปิดประตูไปก็ต้องปรับภาพลงอะดิของพี่ท็อปใช่ไหม Phineas, Nigellus, Black. เหลือ27แล้ว Prepare yourself to meet the headmaster. ใช่เหรอ Fig. แสดงว่าเป็นบางช่วงของเกมมั้ย Join us. The sorting ceremony is over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. มาได้ทันเวลาพอดีนะ I'll be in touch. เนี่ยถึงโรงเรียนแล้วเฟรมเหลือ20โอ้ยได้อยู่เนี่ยบรรยากาศโคตรเอาเลยว่ะ Professor Weasley, we've one more to be sorted. เรายังเหลืออีก1 คน You're just in time. Have a seat. แล้วยังไงอ่ะคือเราไม่ได้ทำบนเว็บอ่ะเขาจะสุ่มให้เลยปะ มันน่าจะเอาคำถามในเว็บมาสุ่มมาถามในนี้เหรอyes, a bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. วิอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งขออนุญาตเลยต้องช่วยกันแล้วล่ะคราวนี้ได้ครับพับว่ะใช่หรอคุณมาที่นี่ด้วยความชอบความคาดหวังอะไร
เอาแล้วคือ choose a difference ได้ด้วยฉันรอไม่ไหวที่จะเริ่มเรียนนะอันนี้ฉันรอไม่ไหวที่จะสรุปเลือกได้เหรอI'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. เรามาเพื่อประจนภัยครับ I wonder. แต่คอมกูไม่กระตุกนะแต่สตรีมยังกระตุกอยู่ I detect something in มัน you. คืออะไรนะ A มีความสามารถบางอย่างเหร sense อ of what มันกระ is ตุกอีกแล้วอ่ะ it? FF เหลือ6เหลือ4ใช่เหรอ กล้าหาญความอยากรู้ความพักดีความทะเยอทะยานเหรอ โอ้ยแล้ว ความอยากรู้แล้วกันนะ A desire to learn. I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. ฉลาดแน่นอน You have the ความสามารถใน ability การ to ไต่ตอง reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. เฮ้ยลิเวนคอร์ว่ะบ้านใครวะลิเวนคอร์ ชายผู้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์นิดเดียวมันบ้านแฮร์รี่ปะใช่ไหมอะไรนะลิเวนคอร์อะเลเวนคอร์มันจะไปบ้านแฮร์รี่ยังไงล่ะแฮร์รี่มันอยู่กริฟฟินดอร์อ้าวแล้วลิเวนคอร์บ้านใครวะบ้านสีแดงปะใช่ปะเลเวนคอร์สีน้ำเงินใช่เหรอเอาไปเขาเลือกอะไรให้ก็ไปอยู่ไปเรื่อยอ่ะ ของพี่เลือกอะไรนะริทลินวะ You belong in Ravenclaw. ไปเรียนคาถาคาดใช่เหรอผมอยู่เลยเป็นคอผมก็เรียนได้เอาว่าสีฟ้า คุณนิชาเอาสีฟ้า Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. อ๋อบ้านชอแชงผู้หญิงที่แฮร์รี่ชอบ Enough. It's not as though I've banned แต่ละบ้านมันมีเนื้อเรื่องแยกกันนะโม But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. คือถ้าจะเล่นแบบเอาแบบอยากรู้ทั้งหมดจริงๆก็คือต้องเล่นแบบทั้ง4บ้านนะเขาบอกว่าแต่ว่าในเรื่องสุดท้ายก็คือจะบรรจบกันอยู่ดีเฟรมตกจริงว่ะพี่ท็อปแต่กลับมาแล้ว Quite an entry. เฟรมตกตอน It's lovely to meet you. ตกแบบนรกเลย Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, แล้ว sir. เกมมันไม่ได้มันฟิก FPS ด้วยว่ามันปรับได้ปะ As I was saying, ก็ปิด I'm V-Sync ไง Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. มันกระตุกอีกแล้ว As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. ใช่ Might เป็ be น a ไง bit of บ้าง a challenge. ลูน่าก็บ้านนี้อ๋อ I am Professor. ใช่ลูน่า This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing เล่นไปก่อนแล้วกันเราไม่รู้สักบ้านนะเราก็มุดไปสักบ้านหนึ่ง หมวกคัสสันอุตส่าห์เลือกเราจะไปเปลี่ยนได้ยังไงใช่ไหมล่ะ Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? ก็เป็นโพสกาย A non-being can never have been. เอาวะ Well done. ดีมากจ้ะ Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. พรุ่งนี้จะเป็นวันที่หนักสำหรับเธอนะสำหรับการเริ่มคลาสแรกนะ
ดูภาพดิเรียบร้อยมาความเป็นจริงแล้ว Looks like everyone's gone. โอ้ยเฟรมไม่นิ่งเลยว่ะเขากำลังโหลดหรือเปล่าให้เวลาเขาโหลดเอ้ยนิ่งแล้วพี่ท็อปไม่นิ่งว่ะ50-60วนกันอยู่นี่ขออนุญาตชะตากรรมของคนคอมไม่แรงมันเป็นอย่างนี้มาถึงก็บอกกูเลยนะว่าแบบบางเวทฮอกวอตส์ไม่มีสอนนะเอาแล้วบางเวทอะไรวะมันก็มีเวทที่แบบว่าฮอกวอตส์ไม่ได้สอนก็ต้องไปเรียนข้างนอกไง Revelia คาถาโคตรเอาเลยโอ้เดี๋ยวนะแอนิเมชันการเปิดประตูอะไปไหนอ่ะเขาให้ขึ้นบนหรือลงล่างเขาพี่ท็อปอะไรนะเขาให้ขึ้นบนหรือลงล่างอ่ะบันไดอ่ะอะไรนะโอเคลงล่างคนละบ้านไปละไม่ขึ้นบนวะคอมมอนรูมเขาไปคอมมอนรูมอยู่ไหนวะกูไม่ได้อ่านเลยนันสัตว์ชวนคุยอ๋ออยู่ข้างบนนี่ไงว้าวสัมผัสการบังคับตัวละครมันดีจังวะเสียงต่างๆก็ดีอ่ะ This should be interesting โอ้นี่คือคลาสเรียนเราเนี่ยแนะนำตัว One moment watch this What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. อย่างตัวนี้กูว่ามันเป็นที่เกมเว้ยกระตุกแบบเนี้ยล่ะมันไม่ได้เป็นที่คอมกูหรอกบางเหมือนแบบบางไอ้นี่มันก็แบบฉันชื่อเอเวอเรตนะโอเค Harrowing indeed. I'm still a bit on edge myself, and a little nervous for classes to start. Oh, you needn't be worried. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha, I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. โอเค ในหมอนี้น่าจะเป็นตัวป่วนอยู่ในคลาสแล้วเฟรมตกเลยเหรอพี่ท็อปได้มาเดินแล้วเฟรมตกเลยเหรอบางช็อตบางที่อ่ะมันก็ตกว่ะเป็นเหมือนกันต้องลองดูอาจจะโหลดแมปปะคิดว่านะ Starting Hogwarts in your fifth. I'm not sure this is the right spot. โอ้คือแบบมีคนคุยกันตลอดเลยเอ้าหยิบแอปเปิ้ลมากินได้ด้วย I want him to be in the perfect place, a place he'll be happy with, but I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I have a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha.
Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, it seems to know a lot about practical magic. Practical magic คืออะไรวะWow. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. ฉันหวังว่าคุณยินดีที่ได้คุยกับคุณนะโอเคHufflepuff ชอบต้นไม้ไม่ใช่เหรอ An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Okay. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. Okay. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. อุ้ยเดินชนเขาแบบมีท่าล้มด้วยว่ะพี่ท็อป พี่ท็อปเลือกบ้านแล้วเหรอ ใช่อุ้ยได้การอะไรอ่ะ อุ้ย อินดอร์แน่นอน เราสามารถไม่ได้ ตัวลงมันให้เลือกบ้านปะ ให้เลือกเอง Deep breath. ทำเป็นทุนที่อะไรนะ เลือกแบบล่วงหน้าไงนั้นอะ Why, hello. Would you like to take a look? ไม่ต้องไม้นี่ไงไม่ต้องมาตอบ แล้วแบบ คำถาม กูได้ฮัฟเฟิลพัฟแล้วกูบอกกูไม่เอากูเปลี่ยนเป็นสลิทลีนไม่ให้เปลี่ยน Can't see too much in the day. Well, except for แต่ stars มันก็อ like ย่างนี้แหละเพ Sirius, ราะว่ามัน Canopus, ก็ Vega, จะ and มี Arcturus. ถ้ามันเลือกไม่ได้มัน I'm ก็จะเล่น Ami. ไม่ได้ถูกปะ Pleasure to have you in Ravenclaw. Never ถ้า met เล่นส someone ลิท who's ลีน been จบแล้ว so อยาก close เล่น to a ฮัฟ dragon เฟิลพัฟต่อ before. อย่างเงี้ย Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like ไม่มันมีไอ้นี่อยู่เขาเรียกอะไรอะวิธีตอบคำถามอะก็ตอบข้อไหนถึงจะได้อะไรอะ Something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is แต่คนที่ทำห incredibly น้าเว็บก็ knowledgeable. คือมันจะมีให้เชื่อมลิงก์เว้ยเชื่อมลิงก์ตอนเข้ามาแล้วก็คือหมวกคัสสันก็คือจะให้นี่เลย I hope astronomy is on my schedule. It sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell. Be seeing you. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you outside. You best not keep her away. แจ๋วอยู่นะ อยู่บ้านที่ไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องกับเขาใช่ไหมเนี่ย มันให้กูเทเลพอร์ตมันคือเทเลพอร์ตมันคือผงฟู ใช่หรอผงฟูหรอปลาฟูแล้วก็วาร์ปอะนะอะไรอะ Revelio. เวเลียอยากไล่เวทแล้วอะ ที่แบบไม่มีความคล้ายเบกกี้เซอร์เหมือนกันเลย อะไร ถ้าแบบกดแมปเบกกี้เซอร์ 3D คล้ายอยู่แล้วนี่ Good morning. Good I trust you're ready morning. for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Can you tell me more Especially about as you'll be campus? expected to complete your OWLs at the end of the year.
OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. อุ้ยเสกหนังสือคืออะไรอ่ะหนังสือเรียนเราเหรอเนี่ยโคตรเท่ยังมีกระตุกอยู่บ้างพี่ทอมไม่มีแล้วน่าจะโหลดแมปอะช่วงแรกผมว่านะ It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ Hogwarts Legacy ที่เราไม่แปลนะครับขออภัยรอหมดไทยมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมานั่งอ่านให้ใหม่แล้วกันนะอันนี้ขอเล่นแบบเพียวๆเลยแล้วกันนะฮะอยากเล่นเฉยๆ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. โอ้เฟรมว่ะเฟรมร่วงไปศาสตราจารย์ไม่ให้เราวิ่ง I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. ว้าวคิดถูกไหมเรื่องเรเวนคอร์เนี่ยทำไมบ้านมันดูเรียบๆเลยเฮ้ยอะไรอะเอาเวเลียร์เจออะไรอะเจออะไรโอ้โหมุมกล้องอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะขออนุญาตรีมันคืออะไรอาจารย์อ๋ออุ้ยได้การ์ดอะไรมาด้วยก็ไม่รู้อะรีเวนคอร์ไกลSpeed of Honey เจอบ้านเลยเป็นคอตั้งอยู่นี่โอเคสร้างเพื่อเป็นเกียรติให้แก่บ้านเลเวนคอร์นะใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นยากป่ะพี่ท็อปไม่นะปกติเหรออะไรอ่ะสวัสดีจ้าชักกี้แหมเข้ามาก็คือไม่ต้องรู้เลยว่าเป็นใครไม่ต้องถามว่าเป็นใครอ่ะเนาะโอเคเดี๋ยวนะขอดูก่อนเมื่อกี้เรากดอะไรไปอ่ะมันคืออะไรอ่ะโอเคโอ้เกียร์นี่คือของสวมใส่เอ้ยเรามีของใส่ด้วยพี่ท็อปพี่ใส่ยังไม่ถึงเลยเนี่ยไม่ถึงอะไรคุยกับศาสตราจารย์อยู่เลยนี่ใช่หรอของพี่คุยเยอะเหรออันนี้แว่นคุยกับมันทุกคนแว่นต่างสีกันนิดนึงโอเคอันนี้อะไรอ่ะไม่เท่เลยหมวกอะไรวะ ไม่ใส่แล้วกันนะหมวกโอ้ผ้าพันคอผ้าพันคออะไรมันดูเก่าจังอะไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่แล้วกันนะดูไม่เป็นนักเรียนเลยอันนี้เป็นชุดดอกเป็นฮูดดอกหรืออะไรโอ้เอาว่ะโคตรสวยอันนี้คืออ๋อไม่ใช่เมื่อกี้กูไปถอดเสื้อถอดประคุมออกทำไมอ่ะเขาใส่ให้อยู่แล้วปะโถเอ้ยโอเคผ้าพันคอไม่สวยอ่ะ
ขออนุญาตไม่ใส่แล้วกันนะโอเคมีอะไรอีกอันนี้เฟนทอรี่ของในกระเป๋านะคอลเลกชันว้าวคือของที่เราต้องหาเหรอวะพี่ท็อปยังไม่อิสระอีกเลย อันนี้แมปว้าวเอาเลื่อนไปไหนไม่ได้เลยฮอกวอตส์แมปอะไรอ่ะอ๋อมีแต่ละจุดบอกเนาะเควสโอเคอันนี้ดูเควสนะอันนี้เมนเควสไซส์โอเคประมาณนี้หน้า Inventory ไปตามศาสตราจารย์ไปต่อ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. ยิงหน้าไม่มีอะไรครับอาจารย์ อยากจะไฟแล้วอ่ะอาจารย์ของูยักษ์มาได้ไหม No time to waste. You've classes to attend. อยากยกพวกตีบ้านพี่ท็อปแล้วว่ะ อะไรอีกอ่ะนี่นะอะไรอ่ะ1 แมงมุม13อะไรอ่ะ13 21งูคืออะไรวะเปิดไม่ได้คือยังไงช่างมันก่อนละกันฉันไม่เข้าใจอะไรเลยอุ๊ยอ๋ออะไรอะม้างูเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้ยอะไรอะโอเคค่อยว่ากันแล้วกัน เดินตามเควสไปก่อนนะครับ Rebellion อัฟเฟลียร์อย่างนี้ตัวนี้ Good timing. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. ฟ้าทาวเวลโอเคเปิดแมปอ๋อแต่ละจุดก็มีฟ้าทาวเวลของมันโอ้โหเดี๋ยวนะแสดงว่าโรงเรียนใหญ่มากเลยนะเนี่ยอ๋อนี่ไงเขาให้ทาวเวลไปเซ็นทรัลฮอลล์โอเคเข้าครั้งแรกอาจจะมีเฟรมตกก็ขออภัยนะครับเขาน่าจะโหลดแมปแหละผมว่านะ These stairs lead directly to Central Hall. โอเคครับอาจารย์ You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. โอเคอันนี้คือเปิดแล้วโอเคเราต้องไปหาฟ้าทาวเวลตามจุดด้วยนะเนี่ย Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. เอามีดเร็วโอเค
ขอบคุณศาสตราจารย์โอเคอันนี้ฮอกมีดคืออะไร You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. การป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคืออะไร Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. ก็คือเรียนไปเพื่อไปเป็นมือปราบนะคลาสเคลมได้ไหมคืออะไรเคลมคลาส What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. โอเคชามขออภัยนี่แหละไม่ค่อยอยากอ่านชื่อใครเพราะอย่างนี้นะ โอเคขอบคุณมาก Professor. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you. น่าจะคุยกันยับเลยผมว่านะพาร์ทนี้ Judging by น่าจะ your ยังไม่มีเกมเพลย์อะไรมากนะครับ earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. เรื่องราวปัญหาการเดินทางไกลเป็นประสาท I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. Good luck and today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Okay. เมื่อกี้ที่เขาคุยกันนะครับเพราะว่ามีการเดินทางให้เลือกเยอะแยะทำไมถึงบินไปผ่านมังกรนะโดนบ่นนิดหน่อยนะครับศาสตราจารย์ฟิกแล้วก็ศาสตราจารย์ก็ให้เราไปที่คลาสฮอกมีดนะโอเคสักครู่หนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะMicrophone muted. โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต
ขออนุญาตไปห้องน้ำสักครู่หนึ่งนะครับขออภัยจริงๆนะตื่นเต้นนะสนุกนะฮะน่าจะเพลินๆอยู่นะเกมนี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวมาสักครู่หนึ่งนะครับ
เคมาแล้วครับขออภัยไปต่อกันดีกว่าIt's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Okay. You deserve add-on Roy. I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Okay. บอกว่าไอ้นี่นะครับเขาบอกว่าอะไรอ่ะก็เขาถามว่าทำไมเราถึงไอ้นี่โกหกศาสตราจารย์นะแล้วก็บอกนั่นแหละเก็บไว้ไม่เสียหายนะประมาณนี้คร่าวๆจับใจความได้ประมาณนี้ฮะ อันนี้อะไรวะอันสีเหลืองนี่คือภารกิจหลักนะครับโอเคเควสมีบางอันก็คือเป็นเควสที่ล็อกก็คือเราต้องแบบว่าระดับสูงกว่านี้หรือต้องใช้คาถาบางอันนะครับที่จะผ่านไปได้นะแท็กเควสโอเคThe map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. โอเคศาสตราจารย์บอกว่าเรามีเวลาวันหนึ่งนะครับก่อนที่ว่าเราจะไปที่ฮอกมีดเนาะเพื่อซื้อไม้คาถาแล้วก็อะไรของต่างๆของเรานะครับนี่ก็ไปที่คลาสเรียนก่อนนะครับอันนี้อะไรวะโอเคไกลเฉยโอเคปิดไปป่ะได้เวลาเข้าคลาสเรียนจริงๆสักทีกว่าจะได้เรียนทุกคนเดี๋ยวนะ Revelius มันกลิ้งอะไรอ่ะมันกลิ้งแถวนี้ทุกคนแล้วมันกลิ้งเฉยอ๋อนี่ไงอันนี้คืออะไรวะเพื่อใครอ่ะเนี่ย Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason.
There's something more to this. อ๋อเป็นกรอบเปล่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of มีอ this ยู่ที่ one, อื่นอีก I'll นะแต่ know มั what น to เป็น do ก with รอบ all ปริ of ศนา them. As good a place as any to begin. ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับมันนะ Have you gained any คุณรู้อะไร insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. โอเค Do อะไร come อ่ะ and find ใช้ me ลู if you มอส stumble ได้ on เหรอ something illuminating that solves the mystery. Lumos. โอ้ That spot must be a clue. นี่แหละ I นะ should look around in ดี case แล้ว it's ที่คุยกับคน nearby. อื่น มันต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างอยู่ในรูปนี้นะ เดี๋ยวนะ มุมนี้มันมุมบันไดปะใช่ไหมเดี๋ยวนะ เดินสำรวจอีกแล้วยังไม่ทันไปไหนเลย มันเป็นมุมบันไดตรงไหนอ่ะเดี๋ยวปิดกันปิดแสงกันลูมอดเวลาหันจอไวๆแล้วมันจะนี่นะครับเฟรมตกเนาะโอ้มีประตูอันนี้อีกแล้วมันเหมือนเป็นประตูปริศนาอะไรสักอย่างให้เราไอ้นี่นะครับเฮ้ยตรงนี้หรือเปล่า Looks like the นี่ location ไง of the painting. What ใช่ could be so อ๋อ special about นี่ it? ไงอันนี้คืออะไรเอ่ย One of Glory the Smiley สายโปรโมทยุคกลางอ๋อโอเคโปรโมทในการประดิษฐ์นะ และนี้ทำยังไงอะ Rebellion. เราตีได้ไหมลูมอสอะอ๋อได้เว้ย Let's get you back to your frame, little moth. เอาไปไหนอะอุ้ย The moth stopped. ตามมา Perhaps I need to keep casting เอาไปไว้ lumos นู่น on it. แน่เลย นี่ยังไม่ทันไปไหนเลยมาสำรวจเล่นอีกแล้ว Rumor has it there's an abandoned manor nearby. โอเค ยังไงต่ออะต้องเอาไปใส่เหรอหรือว่ายังไงอะ I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. ทำไมนักเรียนบ้านนี้ผมดับหมดเลย นั่นน่ะสิมีน้ำตาลอยู่ครับนี่เห็นไหมผมชอบผมดำก็เลยทำดำมานะดำกันหมดเลยอ๋อมันคือคอลเลกชันโอเคไขปริศนาเล็กน้อยข้างบนมีใครให้คุยด้วยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแวะมีอะไรให้แวะเยอะเหลือเกินนะ Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? อ้าวทำได้ยังไงอ่ะฉันตามเบาะแสมันไปอ่ะฉันจะไม่บอก บอกเข้าไปแล้วกันนะ I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! ฉันดีใจที่มีคนคิดออกนะ เหมือนคนนี้เขาหาทางแก้อยู่เนาะแล้วเราก็ไปแก้ให้เขาซะแล้วดีเหมือนกันโอเคป่ะได้เวลาไปต่อที แวะซะเยอะนะโอ้เนี่ยน่าสนุกแล้วอย่างเงี้ยมีแบบทางให้แวะเล่นเรื่อยๆนะครับนี่ไงแค่ผมเปิดตรงนี้ก็มีแบบอะไรให้แวะแบบเต็มไปหมดแล้วได้เห็นไหมเนี่ยตุ๊กปั้นนี่มีอะไรไหมอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับประตูนี่แหละครับผมว่านะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับไปตอนนี้ไปตามเควสก่อนอันนี้ผีเสื้ออะไรอ่ะผีเสื้อหนังสือไปไหนเขาบินเล่นเฉยๆเหรอโอ้ยเดี๋ยวนะเฟรมไม่นิ่งเลยแป๊บหนึ่งนะครับsetting อยู่ไหนผมไปเปิด V-Sync ไว้เหมือนเดิมดีกว่าผมคิดว่าน่าจะหนักนะ V-Sync on โอเคเฟรมมันเหวี่ยงมากเนาะสูงกว่านี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละอ๋อนี่ไงโอเค Nice to see you, my young friend. โอ้โหดูดิทุกคนรูปเขาเป็นแบบว่าไอ้นี่ด้วยอ่ะแวะอีกแล้วทางไปเควสไปทางไหนเนี่ยไปเควสก่อนไม่ใช่ทางนี้หรอเดี๋ยวนะเราต้องแท็กเควสดิใช่ปะเควสนี้ปะอันนี้ก็เควสหลักนี่ก็เควสหลักไหนก่อนไปนี้ก่อนก็ได้เขาให้ไปทางนี้อ่ะแล้วเราจะเปิดประตูไงอ๋อเดี๋ยวนะเราเดินชนได้เลยเหรอหรือยังไงอ๋อโอเคคือรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับเปิดประตูผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบการโหลดฉากของเขาแหละนะโอ้โหดูบรรยากาศฝนตกเหรอหรืออะไรทำไมมืดครึ้มขนาดนี้อุ้ยกล่องผมเห็นกล่องคิดว่าน่าจะอยู่ด้านบนนะหรือว่าอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ข้างบนโอเคไปในเรื่องเราจะไปในเรื่องเราจะไม่ค่อยไขว้เขวเด็ดขาดอุ้ยตรงนี้วาร์ปโอเคนิดนึงโอเคเปิดประตูหน่อยครับโอ้โหนี่คือกำลังโหลดฉากใหม่นะครับเฟรมอาจจะล่วงๆหน่อยเนาะขออภัยจริงๆอะไรอีกอะไม่แวะเดี๋ยวค่อยกลับมาแวะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันก็เควสหลักไม่ใช่หรอเอาไงดีอะโอเคไปเข้าคลาสก่อนนะค่อยว่ากันว้าวอุ้ยอันนี้วาร์ปเปิดวาร์ปก่อนโอ้แจ๋วไปหมดเลยว่ะโอ้โหเฟรมโอ้โหเฟรมเรทขออภัยจริงๆทุกคนคอมมันได้เท่านี้นะครับ Professor Hecat. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? Levioso. A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Okay. Leviosa ครับเราต้องมาฝึกคาถานี้กันนะโอเค Leviosa. อุ้ยตัวละครเราตึงจัดอะครั้งเดียวครับแค่ครั้งเดียว Now, let's try something a little larger.
โอ้อาจารย์ตึงกว่าอะไรอ่ะศาสตราจารย์ให้ทำอะไร Let us begin with the basic cast. Basic class. See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully เกาะเหลือง helped me ต้องใช้คาถาควบคุมใน demonstrate การโจมตีนะครับเพื่อที่จะพังเกาะเนาะ Leviosa. Now, the basic cast. Well done. ดีมากจ้ะ Very good. But the best way to practice is โอ้ by ชอบ dueling. สำเนียงจัง We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only โอ้ยโด Levioso, นดวลว่ะ basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first duel. If only all of my students were this adept. โอ้โคตรตึง I do enjoy a lively duel. สนุกว่ะ Not bad for a beginner. เริ่มเพลินแล้วว่ะ You give as good as you get. แต่ละคนโอ้ยตัวละครเรายิ้ม I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows แต่การต่อ entirely. สู้ศาสตร์มืดแล้วก็กรอบบินนี่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง I'd นะ advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. ขอให้คุณฝึกต่อไปนะ Well done today. I shall reach out soon with additional assignments. โอเค เดี๋ยวจะมอบหมายอะไรมอบหมายงานเพิ่มเติมให้นะ โอเคผมว่าจะดูให้คร่าวๆนะครับเพราะว่านั่นแหละผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะฮะขออภัยอะไรอ่ะ You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. เยี่ยมมากที่เธอชนะเขานะโอ้ยดีจังทำไมรู้สึกดีนะ I'd hate to face Professor Hecat in a duel. เดี๋ยวไปคุยกับไอ้หนุ่มนี่กัน Nice work. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was เป็นการด certainly วล good ที่ดีนะ practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new เซ student บา to สเตียน be so deft with ไอ้ a นี่ขิง wand. ตัวเองนะ Then again, perhaps this wasn't your first duel. นี่เป็นการดวลครั้งแรกของเธอหรือเปล่านะฉันไม่เคยใช้ไม้กายสิทธิ์ในการต่อสู้นะอันนี้เคยใช้ไม้กายสิทธิ์ในการต่อสู้นะเราเคยปะเคยดิใช่ไหมI've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. เธอสนใจที่จะได้เรียนอะไรเขาเรียกอะไรการต่อสู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตอะศาสตร์มืดนี้อะศาสตร์ต้องห้ามอย่างนี้ปะฟังดูน่าสนใจกับฟังดูน่าสงสัยนะน่าสนใจไหม Exclusive and unsanctioned. Count me in. ฉันจะไม่ถูกลงโทษเหรอ Knew I was right about you.
If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a คุณอยู่ที่ secret dueling club ฮอกวอตส์บางครั้งคุณ or ต้องแหก sneaking กฎ into บ้าง the นะ restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested. Till next time. Till next time. เอาไว้เจอกันใหม่นะอ่านไม่ออกไงโดนบ้านงูจึงจมูกเหรอนี่ไงเขาพาเราไปหาศาสตร์มืดเลยนะ Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. คนเขาพาเราเข้าศาสตร์มืดเราจะไปยอมได้ยังไงจริงไหมป่ะไอ้ตรงนี้มันมีกล่องเหรอหรือว่ามันอยู่ข้างบนอ่ะคิดว่าน่าจะอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับโอเคตรงนี้เป็นประตูที่ล็อกก่อนเราทำยังไงได้อะเดี๋ยวนะขอไปดูก่อนโอเคโอ้มีการ์ดโครงกระดูกด้วยนะครับเฮลิเดียนแบล็กสเกเลตันกระดูกมังกรขนาดใหญ่นะโอเคแล้วนี้ทำไงอะเลเวล2ล็อกโอเคมันล็อกอยู่นะครับไปไม่ได้ป่ะงั้นเราไปเดินตามเควสเขาก่อนแล้วกันนะเราต้องขึ้นไปด้านบนอีกเนาะโอ้โหดูดิโอ้มีหมาขนปุกปุยด้วยเวลาพันเอาโหลดเลย เวลาแพนกล้องเร็วๆแล้วมันจะเฟรมตกอยู่นิดนึงนะครับโอ้เรานั่งกินชาด้วยขออนุญาตดื่มชาครับโอ้โหดูบรรยากาศดิอันนี้คืออะไรอะลูกน้องเหรอโอเคแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะเดี๋ยวนะแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงอะอ๋อนี่ไงมองไม่เห็นทางตอนแรกมีอะไรไม่เอ่ยให้เราเล่นอีกแถวนี้ไปด้านบนนะครับโอ้บันไดดีมึนวนเหมือนงงเหมือนกันนะเดี๋ยวนะเฟรมมัน40แล้วผมหงุดหงิดว่ะโอเคเมื่อก่อนยังเล่นเกม30เฟรมได้เลยทำไมตอนนี้40แล้วหงุดหงิดแล้วเนี่ยโอเคได้อยู่เนาะผมกลัวภาพมันเวียนหัวมากเลยอันนี้ก็รูปปั้นอ่ะไม่มีนี่เหรอโอ้โหหน้าต่างเขาปิดหมดเลยนะไม่เห็นไอ้นี่เลยนะโอเคงั้นเราเข้าคาร์ดก่อนเลยแล้วกันHere, behind you. นี่ข้างหลังเธอเนี่ย Thank you. มีที่ว่างให้นั่ง Hello, I am Nettie. So you are the new student. Nessie เหรอ Have you met Professor Nettie Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference
between the incantations of the color change and growth charms. Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. แต่อาจารย์ถามนะแล้วก็ไม่มีใครรู้ก็เลยต้องไอ้นี่นะอาซิโอเหรอมันคือเวทอะไรวะอาคิโอไม่ใช่อาซิโออ๋อเวทมนต์ดึงของไม่แย่นะ You are a swift learner. I see a lot of แต่เรียนรู้ potential, ได้ but รวดเร็ว remember, มากเลย potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. ศาสตราจารย์จะพาไปเที่ยวข้างนอกนะป่ะพูดคาถาผิดๆถูกๆก็ขออภัยนะครับคือดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไปไม่กี่ทีครับไม่เคยอ่านหนังสือเขาด้วยโอ้ยออกโลกกว้าง I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? เล่นกีฬาก็ทดสอบความกล้าหาญนะ So why don't we have our newest student start us off? อากิโอนี่ควรจะเป็นเวทของเด็กปีหนึ่งนะอันนี้เราอยู่ปี5แล้วอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเกมเขาน่าจะแบบว่าเอามาสอนเราเฉยๆเลยฮะอากิโอคือยังไงยังไงอ่ะเดี๋ยวนะอ๋อVery good. โอเคหลักสูตรสมัยปี1800นี่เรียนช้า Very good. Points to Ravenclaw. ปี1800ช้า There's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. โอเคศาสตราจารย์ให้คนมาแข่งกับเรานะครับ โอเคเราต้องดึงสีฟ้านะครับทางนู้นต้องดึงสีแดงเนาะโอเคไปมันจะเก่งเกินนะมาตาเราเดี๋ยวเจอของจริงเฮ้ยไม่โอ้30เองแย่วะเราจะกระเทาะเขาออกได้ปะแบบเหมือนเปตองอ่ะคิดคะแนนช้าจริงเดี๋ยวนะเราจะเลือกลูกไม่ได้หรอโอเคได้ Not exactly your typical lesson, is it? Here, look at my mind. I will get you back for that. คะแนนเขาลดปะ Here we go.
คะแนนเขาไม่ลดอยู่ดี There we go. อุ้ยเอาวะ80 ว่ะไม่อุ้ยชนะ Brilliant. อ๋อนิดหนึ่งเก็บนิดหนึ่ง Let us make this a bit more interesting, shall we? ก็แสดงเมื่อกี้เราตีแล้วคะแนนเขาลดปะใช่ปะอุ้ยโอ้ I think we ย are มี well อีกวะ past interesting at this point. ลดใช่ไหมI'll say. โอเค Enough chatter. Focus โอ้ now. แสดงว่าเรากระแทกได้นะครับ This round settles it all. Watch this. ไม่น่าเชื่อว่าจะชนะเมื่อกี้คิดว่าจะแพ้แล้วอะแต่ก็ตีเขาออกไปนะฮะโอเคมาโอ้เดี๋ยวนะอุ้ยแรงเกินไม่Don't lose your composure. สุดเลยอ่ะคนนี้รอบนี้เขาแบบเน้นน้อยอ่ะเขากลัวเรากระแทกตกอ่ะไม่จริงนะ Excellent control there. Let us see this. ดูดิรอบนี้เขาเอาน้อยๆเขากลัวเรากระแทกตกอ่ะ That is how it's done. โอ้ไม่จริงนะเราต้องกระแทกเขาให้ล่วงถ้าเขาไม่ล่วงเราจะแพ้เอ้ยอย่าบังเอ้า Do not be discouraged. นี่คือการแข่งที่เราจะโกงเขาสินะเป็นโกงมันเป็นเทคนิค Very good, both of you. Well done. มันดีตรงไหนอะศาสตราจารย์ได้30 แต้มเองเล่นยากกว่าแต่อยากเล่นอีกนะน่าสนุกดีนะพยายามจะดึงเขาลงหมดนะ Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. สัญญาณสัญญาณนี่มันฉันดีใจที่คุณเข้าใจนะ That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. ยูกันดาเขามาจากยูกันดาอูกาดาโอเค Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Okay, Uganda look like. Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. เวทมนต์แทบจะไม่มีใครใช้เลยนะที่นู่น
เหลือเชื่อนะ You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. ดูดรามาติกดีนะโอเคหมด It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Thank what you I do, for asking. but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. แล้วพบกันใหม่ Of course, นะ you can use Accio on humans, if you're so inclined. A word, if you You'd would. be using it on clothing, to be precise. You wanted to speak You with know me, it's going to Professor. work on humans. I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ศาสตราจารย์วิสลีย์แบบว่าให้สอนแบบว่านอกหลักสูตรนะสมเป็นยุค1800เด็กผู้หญิงเรียบร้อยมากเวลาคุยต้องกุมมือตลอดเวลานะนั่งกุมมือแบบไอ้นี่นะ Revelio. มีอะไรให้เล่นแป๊ะในนี้ใครเอ่ยคนนี้ After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. เธอใช้อากิโอนะฮะแล้วก็มีดบินไปทั่วเลยเป็นคาถาที่อันตรายจริงๆนะใช้ทีหลังก็ระวังสิ Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. โปรเฟสเซอร์ทำให้นึกถึงปู่นะโอเค Revelio. Avelios น่าจะหมดแล้วนะครับอุ้ยมีวาร์ปด้วยแป๊บนึงเขาจะให้เราวาร์ปเข้าคาร์ดเหรอไม่ใช่เฮ้แสดงว่าอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้ก็น่าจะอยู่ข้างนอกโกงได้ไหมไม่ได้โถปะ Hello. How was your first day coming along? ไหนอะมีกล่องปะไม่เจอกล่องที่ไหนเลยผมละเซ็งนี่ไงข้างบนใช่ปะน่ะกล่องนี่ไงกล่องบนหัวไปยังไงอะอ๋อนี่ไงล็อกแน่เลยผมว่า Revelio. ล็อกเลเวล1แสดงว่าเราต้องมีสกิลปลดล็อกปะใช่ไหมผมจำได้ว่ามันมีคาถาปลดล็อกอยู่นี่ใช่ปะโอเคขออนุญาตเลยเพียรให้เราไปไหนต่อวะโอเคไปไปที่ต่อไปได้เหมือนแบบว่าเวลาไอห้องที่เราต้องไปเอากล่องนะครับไอ้นี่หมดเลยเขาเรียกอะไรอะต้องใช้กุญแจนะไม่เชิงกุญแจอะต้องใช้ที่ปลดล็อกนะครับโอเคโอ้อันนี้มีอะไรให้เล่นอีกแล้ว You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. ให้เวลาเขาโหลดแมปนะครับลูมอส Lumos. ที่ไหนวะเป็นรูปวาดโถง2 เถาและรูปวาด2 เถา 2 เสาและรูปวาด2 เสาและรูปวาดเหรออุ้ยเขาขยับขาด้วย2 เสาและรูปวาด
คิดว่าน่าจะลงมาไม่ลึกเท่าขนาดนี้นะ2 เสาและรูปวาดคิดว่าน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละผมว่านะอยู่ไหนเดี๋ยวปิดรูมอสกัน2 เสาและรูปวาดเปิดได้ไหมโอ้ลิลี่สวยอยู่นะถ้าปรับสุดได้ผมคิดว่าน่าจะสวยกว่านี้แต่แค่นี้เฟรมก็ตกยับแล้วนะอยากให้คง60 เฟรมไว้นะครับเสียดายมากเสียดายคอมแรงกว่านี้ก็ดีสิโอ้โห2 เสาแล้วรูปวาดอยู่ที่นี่ปะโอ้ยโอ้โหเฟรมตกหนักมากนะครับอาเวเลียสเดี๋ยวนะเราต้องหาไกลขนาดไหนวะ2 เสากับรูปวาดมันอยู่ในอาคารตรงนั้นจะเป็นรูทางยาวนี่ไงเหมือนแบบนี้ซึ่งมันก็ต้องอยู่ฝั่งนู้นถูกปะไม่ใช่อยู่ไหนตัวนี่อันนี้เป็นรูปวาดเลยโอ้สวยจังโอเค Off on another adventure, are we? ใครพูดอาเจวาพูดอุ้ยนี่ไงกล่องเปิดได้ไหมโอเคแม้แต่กล่องเราจะต้องใช้สกิลในการเปิดนะครับเดี๋ยวนะทำไมแสงมันฟุ้งอะเกิดอะไรขึ้นวะโอ้ยการ์ดจอเราไม่ไหวแล้วบนนี้สวัสดีตาลุงเป็นใครเอ้ยนี่ไงการที่เราเดินมามั่วๆนะมันไม่เสียเปล่าจริงๆนะลูเมอร์สตามมาครับคิดไปแล้วว่าใช่ต้องใช่แน่ๆนะฮะถือว่าทำได้ดีอยู่ไงอยู่ทางนี้โอเคเยี่ยมแจ๋วมากโอเคได้ correction มาอีกอันหนึ่งนะครับไปทำเควสต่อได้อย่างสบายใจ หาทำก่อนจะได้ไปไหนต่อนะครับได้แวะกันเพลินๆแน่ๆเลยผมดูแหละอุ้ยอะไรอะเอ้า อะไรวะน่ะโดน Oh, such fun! เอ้าโดดไปแล้ว Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from the fight. โอเคHogwarts survives the reign of this headmaster. I think we should have a moon calf in charge. 142 staircases. โอ้นี่ไงคิดไปแล้วมีแปลกๆนะครับอะไรวะภาพวาดของอะไรอะอิลิอุสโอเคเก็บไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆไปโอเคเควสต้องมาทางนี้นะออกมาข้างนอก
แสงมันแยงตาเหลือเกินเดี๋ยวนะกล่องก็ต้องอยู่ตรงนี้ดิมันจะไปอยู่ตรงไหนได้อีกอะข้างบนเหรอแต่เราก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีนะครับอุ้ยโอ้ยขออีกทีโอ้ไอ้เต้าอุ้ยน้องเดินพันขาด้วยอ่ะไปไหนลูกนำทางเลยลูกตามสุดอยู่ละโอ้ผมบอกเลยเกมดีแล้วนะทำแมวมาได้ดีขนาดนี้โอ้ดูดิไอ้แมวอ่ะไปต่อเดี๋ยวจะไม่ได้ไปต่อWhat about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. อะไรอ่ะมีอะไรกัน I ด้วย trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? เขาถามถึงตอนที่เราเดินทางมานะศาสตราจารย์ฟิกไม่ได้บอกอะไรเลยล่ะ He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. ศาสตราจารย์จะให้งานบางอย่างกับเรานะครับเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ได้ไวศาสตราจารย์โรแนนเคยพูดถึงนะ Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. ก็คือเดี๋ยวเขาจะให้เราไปซื้อไม้กายสิทธิ์ที่ฮอกมีดนะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราใช้ไม้ของตัวเองก็มันจะทรงพลังกว่าที่เราใช้ตอนนี้นะครับอะไรอะอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปรุงยาได้บ้างเนาะ What is ครับคาถาคืออะไรอ่ะ Spell Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions มีการปรุง ingredients, ยามาก although มาย they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft
is a recipe of sorts used when conjuring objects. คาถาในการเส I กวัต shall ถุนะ explain more about them when you begin working with transfiguration magic. โอเคเขาจะอธิบายอีกทีตอนเรามีหรือว่าอะไรเลยเวทมนต์แปลงร่างอะไรสักอย่าง There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. โอเค I'm eager ไป to get to ซื้อไม้กายสิทธิ์กับ Very มิสเตอร์ well. ริเวนนะครับ I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. เราจะเอาใครเป็นเพื่อนเหรอใช่ไหมใครดีอะเนตตี้หรือว่าเซบาสเตียนดีเนตตี้แล้วกัน I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students, and she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. โอเคเราน่าจะใกล้ได้เลือกไม้คาถาของตัวเองแล้วนะครับปะกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ยจะตี 4แล้วเนี่ยนี่เรายังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะจะตี 4แล้วเนี่ยให้ตายเถอะยังไม่ได้ไม้คาถาของตัวเองเลยนะ Revelia. มัวแต่เดินเตะไปอยู่นะฮะโอเคโอ้โหเดี๋ยวนะเวลาออกเปลี่ยนประตูหรือว่าเปลี่ยนฉากนี่คือเฟรมจะตกนะครับเหมือนให้เขาโหลดฉากเนาะอ้อยอยากคอมแรงกว่านี้จริงๆเชียถ้าแบบเสพภาพแบบอุ๊ยน้องแมวอีกตัวอุ้ยดูลายน้องนี่ลายแปลกๆน้องเป็นสัตว์วิเศษหรือเปล่าเนี่ยอ้าวอีกทีก็ได้น้องมองหน้าอีกทีก็ได้โอเคครับคุณนิชาฝันดีครับนะฝันดีนี่ก็ดึกแล้วอย่าใช้คำว่าดึกนี่ก็เช้าแล้วไปนอนนะเดี๋ยวสักแป๊บก็คงจะไปแล้วเหมือนกันครับฝันดีครับฝันดีนะโอเคโอ้ยดูน้องดิว้าอะไรศาสตราจารย์ทำอะไรเนี่ยเล่นกับนกหรือเราควรไปดิเนี่ยจะตี 4ละเอาไงดีเดี๋ยวนะไลฟ์มากี่ชั่วโมงละก็โอเค2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมง 20นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพักก่อนแล้วกันนะพักเลยแล้วกันถึงแม้จะยังไม่ถึงไหนก็ตามนะครับโอเคถือว่าเปิดวันมาได้ดีนะครับได้ลองเล่นแล้วก็โอเคเลยอะถือว่าติดใจนะติดใจระดับหนึ่งสำหรับ Hogwarts Legacy สำหรับ Day 1 นะ EP-1 เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขออภัยสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วต้องการจะมาฟังแปลในเรื่องนะครับขออภัยจริงๆเพราะว่าผมก็ยังแปลไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับเอาไว้รอมีหมดไทยก็อาจจะกลับมานั่งเล่นแล้วแปลแบบมานั่งอ่านให้ละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คืออยากมาลองเล่นก่อนนะฮะโอเคหากใครที่รับชมและถูกใจก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะแล้วพบกันใหม่กับ Hogwarts Legacy นะครับ
see you next time สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับตี 4แล้วนะฝันดีทุกคนแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ชมย้อนหลังนะครับและขอบคุณทุกคนที่ดูบ๊ายบายเจอกันเดี๋ยวนะมันเซฟยังไงเซฟได้ไหมหรือว่ายังเซฟไม่ได้เซฟได้ไหมเลยเซฟเกมโอเคนี่ไงโอเคครับป่ะ see you นะไปจริงละนอน